Hola amigos, el día de ayer intenté conocer al avión Cazahuracanes en la ciudad de Chicumaya. Sin embargo, por motivos de trabajo no logré llegar a tiempo al aeropuerto y solo pude grabar su despegue, el cual les comparto. Este avión es un Hércules de 4 motores de la categoría C, es decir, cargo modificado, para poder volar e introducirse al centro de un huracán atravesando sus bandas, incluso si son categoría C. Me trasladé desde Cancún hasta Chetumal en el Cirrus Vision Jet SF-50. El tiempo de vuelo de la ciudad de Cancún a Chetumal fue de 35 minutos, a una velocidad crucero de 550 kilómetros por hora. El Cazahuracanes está a punto de despegar, ya no logré alcanzar a verlo por dentro.